commence à faire une correction ديال واحد l'examen اوكي سيسيون جانفيي 2021 دونك هاد l'examen هذا كنا درناه العام اللي فات مع الدراري في سيسيون جانفيي دونك انا قلت لي مالا ندير لكم لا كوريكسيون ديالو وان شاء الله غندير كوريكسيون ديال لي زوطر اكزام دونك تشوفوا معايا انا ديجا كتبت هادي دونك عندنا 2 بلس راسين 3 فوا 2 موان راسين 3 دونك هادي سو فورم ديال ايدونتيتي ريماركابل باش كتعرفوا ملي كيكون عندك لو ميم نومبر دو 2 racine 3 racine 3 que la première positive la deuxième négative donc الاولى كتكون بلس والثانيه كتكون موان ولا الاولى كتكون موان والثانيه كتكون بلس دونك هذه اوتوماتيكمون فكر في ايدونتيتي ريماركابل انا هي كتبتها هي شنو زدنا لها كو لا راسين درتو لكم بلو فير دونك هنا شنو غادي ندير انتيغال لا راسين ça marche ديال ا او كاري هذه هي القاعده موان بي او كاري نطبقها هنا. Donc, égal sur égal, la racine a la valeur d'IA 2 au carré, moins racine 3 au carré. Ça marche? Donc, la racine 4 au carré, 4, moins racine 3 au carré, tu ne que 3, ça fait. Donc, 4 moins 3, c'est la racine de A est égale à. La racine de A, il y a A. Ça marche? On passe à la deuxième, B. B est égal 2 racine 25 moins 4 racine 4 plus racine de 81 donc هادو حنا ديجا كنعرفوا لا راسين ديالهم غنكتبهم لكم ان شاء الله هنايا غنحاول نحطهم لكم donc la racine de 4 c'est 2 la racine de 1 c'est 1 la racine 0 كنعرفوا هو 0 la racine de 4 c'est 2 la racine de 9 c'est 3 la racine de 16 c'est 4 donc le nombre اللي كنضربوا في لو نومبر هو بحالو نفسه وكيعطينا هذاك المربع ديالو راه هو ملي كندير الغاسين كيكون هو لو نومبر اللي ضربنا فيه دونك لا راسين دو 25 سي 5 لا راسين دو 36 سي 6 لا راسين دو 49 سي 7 لا راسين دو 64 سي 8 لا راسين دو 81 سي 9 لا راسين دو 100 سي 10 la racine de 121 c'est 11 la racine de 144 c'est 12 la racine de 169 c'est 13 حتى نكمل لكم لي زوطر صافي نعطيكم حتى على بالي دونك لا racine de 25 شحال هي 5 دونك 2 fois 5 ديما الريلاسيون ما بين جوج والراسين هو ضرب موان la racine de 4 c'est 2 plus la racine de 81 c'est 9 donc 2 fois 5 c'est 10 moins 2 plus 9 donc 10 moins 2 c'est 8 plus 9 c'est 17 clair mes élèves on passe à C donc c'est 2 moins 1 sur 3 le tout à la puissance 4 fois 5 sur 2 le tout à la puissance moins 4 دونك هنا عندي سو فورم دامبويسونس وعطيني نحسب دونك شنو خصني ندير انايا اول حاجه نسامبليفي هذه باش تجيني ساهله حيت ما عنديش شي قاعده كتقول لي نهبط الاس 4 على 2 ونهبط الاس 4 الاس 4 على 1 على 3 ما عنديش عندي في الضرب ما عنديش في الجمع دونك في اتونسيون اش خاصني ندير انايا خصني نحسب اونتر لي دو بارونتيز دونك بور كالكولي il faut réduire au même dénominateur اللي هو 3 3 fois 2 c'est 6 moins 5 le tout à la puissance 4. Pardon, 6 moins 1 le tout à la puissance 4 fois 5 sur 2 le tout à la puissance moins 4. Ça marche? Donc 6 moins 1 c'est 5 sur 3 le tout à la puissance 4 fois. Il a بغيت هذه sous forme d'impuissance positive خصني ندير l'inverse. Donc هي 2 sur 5 le tout à la puissance 4 donc ملي كيكون عندنا deux nombres de même exposant ولكن ماشي de même base la règle ديالها شنو هي a أس n fois b أس n هي a fois b le tout à la puissance n ça marche donc هنا اشنو غادي نقول 5 sur 3 fois 2 sur 5 le tout à la puissance 4. Donc, je peux simplifier 5, 5. Elle reste 2 sur 3, le tout à la puissance 4.
Donc, pour calculer 2 à la puissance 4, il y a 2 fois 2 fois 2 fois 2. Donc, les nombres d'exposants, les nombres de la base, 3 à la puissance 4, c'est 3 fois 3 fois 3 fois 3. Donc, 2 fois 2, c'est 4. 4 fois 2, c'est 8. 8 fois 2, c'est 16. Ça fait 3 fois 3, c'est 9. 9 fois 3, c'est 27. 27 fois 3, c'est 81. Clair? Donc, c'est la première question. Donc, la deuxième question, il a demandé de supprimer le racine carrée في le dénominateur. Donc, كيفاش كنسوبريمي؟ هذه اللي غنشرح لكم أنا دابا. Donc, E 2 sur racine 5 moins 1. Donc, باش نسوبريمي، سبا ما غنشرح لكم بالعربية باش تفهموا مزيان. باش كنبغي نسوبريمي لا راسين كاري من الدينوميناتور من المقام كنضرب في المرافق ديالو. يعني الا كانت هذه بوزيتيف نيجاتيف، هذه اللي غنضرب فيها غنديرها بوزيتيف. علاش؟ باش تولي عندي سو فورم ديال ايدونتيتي روماركابل. باش نحيد الغاسين من المقام. تفهمنا؟ نعاود. باش نحيد الغاسين كاري من المقام خصني نضرب في المرافق ديالو. يعني الا كانت هذه بوزيتيف غنضرب، الا كانت باردون هذه لو بروميير نومبر فيه نيغاسيون، دونك هنا خصني نضرب في البلوس باش يولي عندي سو فورم ديال ايدونتيتي روماركابل ا موان بي فاكتور ا بلس بي. دونك 2 فاكتور راسين دو 5 بلس 1، و لو نومبر اللي كنضرب فيه هنا باش ملي كنختزل كيبقى عندي لو نومبر ديالي اللي عطاوني هما. متفقين الدراري؟ دونك سور la racine de 5, le tout à la puissance 2, moins a à la puissance 2. Elle est attendue sous forme de a moins b, facteur a plus b. Donc, on a 2, racine de 5 plus 1, sur la racine de 5, le tout à la puissance 2, c'est 5, moins 1 à la puissance 2, c'est 1. Donc, c'est 2 facteur racine de 5 plus 1 sur 5 moins 1, c'est 4. Et je simplifie. 5 par 2, non, pardon, 2 par 4. Il reste racine de 5, reste 1, il reste 2. Plus 1 sur 2. Clair? Donc, je passe à D, A, B, C, D, E, D. Donc, D est égal à 1 sur racine de 3. Donc, c'est très facile. Comment on va faire? Donc, racine de 3, je multiplie fois racine de 3. Et le numérateur aussi fois racine de 3. Ok? Donc, c'est racine de 3 sur 3 fois racine de 3 fois racine de 3. Il y a racine de 3 au carré. Il y a racine de... Je suis simple. Racine de 3 fois racine de 3, c'est racine de 9. Racine de 9, c'est 3. Ou bien, des racines de 3, le tout à la puissance 2. Au carré, qui me مع الرacine, ça تبقى لنا 3. صافي. من بعد غنقول لكم علاش الاو كاري كيمشي مع الراسين. نقولها لكم دابا نيت، لحقاش هنا كتكون عندنا راسين كاري. يعني هنا كاينه واحد 2. دونك هنا الا درت على puissance باغ اكزومبل 2 كتمشي 2 مع 2. صافي. هادشي علاش كيمشي au carré مع racine 2. Ok mes élèves, donc je passe à la deuxième partie, c'est troisième partie, l'écriture scientifique. Donc A, B, C, D, E. C'est pour citer le E, mais c'est pas grave. Donc on passe à F. Donc F, à l'écriture scientifique, 2 fois 10 à la puissance 3, rien. À la puissance 6 fois 15 fois 10 à la puissance moins 10. Donc, est égal. أول حاجة خصني هاد l'écriture تكون عندي sous forme simplifiée. Donc, 2 fois 10 à la puissance 3, le tout à la puissance 6. Donc, les parenthèses, elles expriment la multiplication. Donc, c'est 10 à la puissance 6 fois 3, c'est 18. Fois 15 fois 10 à la puissance moins 10. دونك انا كنقول الدراري من الاحسن جيب لي نومبر حتى لي نومبر ولي 10 مع لي 10 باش تسهل عليك. دونك 2 fois 15 c'est 30
fois 10 à la puissance 18 moins 10 c'est 8. دونك هنا ما خصنيش نخليها سو فورم دان ليكريتور، هادي ماشي سو فورم دان ليكريتور سيانتيفيك. علاش؟ حيت 30 هما ليكريتور سيانتيفيك. اش كيقول لك؟ هاد لو نومبر ا، لو نومبر ا كنكتبوها خاصها تكون اون كادر اونتر 1 اي 9. هنا او ايكال صافي، وتا هنا او ايكال. الا بدينا من واحد او ايكال، بدينا من زيرو ستريكتومون. دونك اونتر 1 اي 9. دونك هنا 30 لا سوبيريور ا 9. دونك ميمكنليش كندير لا فيرغول 3,0 فوا بشحال درت لا فيرغول بان نومبر. دونك جو ملتيبلي فوا 10 بحال انني ما درت والو. سي جو ملتيبلي 3 فوا 10 ça donne 30 fois 10 à la puissance 8. Donc 3,0 c'est 3 fois 10 à la puissance 8 plus 1. Donc هنا ملي كيكون عندنا والو راه عندنا 1. Donc كتبان لكم فراغ راه كاين واحد. 8 plus 1 c'est 9. Donc هذه elle est créée sous forme d'une écriture scientifique. Maintenant on passe à G. Donc G, attends une expression, c'est racine 2 plus 1, le tout à la puissance 2 moins 9. La première question, il a demandé de développer G. Donc pour développer, c'est facile. Elle est créée sous forme de quoi? Sous forme d'une identité remarquable. Donc alors, il y a un au carré ou au carré n'a pas le plus 2 a fois b نضرب هذه في هذه plus b au carré. Ça fait donc c'est racine 2 le tout au carré plus 2 fois racine 2 fois a. 2 fois racine 2 fois a plus 1 au carré moins 9 est égal. Donc racine 2 le tout au carré c'est 2 plus développer يعني خصني ننشر. شنو هو الديفلوبمون؟ هو كنبدل ليكريتور من ليكريتور سو فورم دو لا سوم اون ليكريتور سو فورم دان برودوي. هذا هو الديفلوبمون. كنحول العمليه ديالي من المجموع الى جداء، والعكس بالنسبه للفاكتوريزاسيون التعميل. كنحول من مجموع من مجموع الى جداء، والنشر من جداء الى مجموع. دونك النشر من مجموع الى من جداء الى مجموع، والتعميل من مجموع الى جداء. يعني من لا سوم البرودوي كنديرها الفاكتوريزاسيون، ومن البرودوي لا سوم كنديرها الديفلوبمون. دونك 2 fois 1 c'est 2 racine 2 plus 1 moins 9. Donc 2 plus 1 c'est 3. 3 moins 9 c'est moins 6. Moins 6 plus 2 racine 2. Ok mes élèves? Donc, c'est pour le développement. Maintenant, on passe à la factorisation. Donc, factorisation, on a l'identité remarquable. Racine 2 plus 1, le tout à la puissance 2, moins 9. Donc, 9, on peut l'écrire sous forme d'un carré. Il y a racine 2 plus 1, le tout à la puissance 2, moins 3 à la puissance 2. Je nous laisse dire identité remarquable, a au carré moins b au carré. A au carré moins b au carré. C'est a moins b facteur a plus b. Ok? Égal. Égal c'est égal. Donc c'est racine 2. Je mets racine 2 à 1. 1 moins 3 c'est moins 2. Facteur racine 2. 1 plus 3 c'est 4. Donc احنا كسبناها من مجموع الى جداء. هذا هو الفاكتوريزاسيون. كنتمنى تكونوا فهمتوا l'exercice numéro 1 et on passe à l'exercice numéro 2. La demande est de comparer racine 9 et 3 racines 2. Donc تبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم. Donc pour comparer les deux nombres اللي كيكون عندنا فيهم الرacine كندير au carré ولا كندير au carré مع السوستراكسيون صافي. دونك غادي ندير racine de 9 au carré est égal
9. Ok? Racine de 3. Racine de au carré. C'est ملي كيكون عندنا الضرب au carré كتكون عندنا 3 وعندنا 2. Donc c'est 9 fois 2 c'est 18. Donc qu'est-ce que vous remarquez? نقدر نحسب ندير racine de 9 moins 3 racine 2 اللي هي au carré pardon au carré اللي هي 9 moins 18. Donc 9 moins 18 c'est moins 9. Donc moins 9 est un nombre inférieur ou bien supérieur à 0. Donc est un nombre inférieur à 0. Donc il a fait comme le résultat final inférieur à 0, c'est-à-dire le premier nombre inférieur à le deuxième nombre. Donc alors on est alors donc شنو يمكن نقول هنا؟ غادي نقول بان racine de 9 inférieur à 3 racine de 2. صافي. دونك دائما في الامتحان ما تكثروش له صحيح بزاف ديال الهضره، لحقاش هو كيكون عنده واحد لاصوم ديال الكونتيتي ديال واحد الكونتيتي ديال لي زيكزام خصو يصححوا، وحنا كنبقاو نعبروا بزاف. ما فيش تبديل، ما تعطي لا ستركتور صحيحه ولوبيراسيون صحيحه وسليمه. دونك من بعد قالك دو دوير لا كومباريزون ديال 10 moins racine de 9 et 10 moins 3 racine de 2. دونك شنو كنقول لي اول حاجه؟ شنو عندي؟ باردون نبدل الفوت. دونك اول حاجه شنو عندي؟ كنقول لي اون racine de 9 inférieur à 3 racine 2. دونك شفتو لونكادرومون مع لاديسيون وبيان مع لا سوم، وشفنا لونكادرومون مع البرودوي. دونك ملي كيكون عندي لونكادرومون مع لا سوم ما تيتغيرش ليا الا زدت نفس العدد ولا نقصت نفس العدد من لي دو بورن. يعني الا زدت نفس العدد ولا نقصت نفس العدد من طرفين بجوج ما كيتغيرش ليا الترتيب. تفهمنا؟ دونك اش نقول؟ alors 10 moins racine de 9 inférieur à 10 moins 3 racine de 2. Ok? On passe à la question numéro 2. C'est la question de l'encadrement. هذه هي اللي خص الدراري يردوا منها بزاف البعد. Donc عطيناك x encadre entre 4 et 5, y entre moins 3 et moins 2 et عطيتك واحد ليكسبرسيون فيه z وقلت لك انا اول سؤال montrer que z encadré entre 0 et 1. Donc اول حاجه اش كنمشي كنحط؟ كنقول لي on a شنو عندي 4 inférieur ou égal 2z plus 4 6. دونك اول حاجه تبعوا معايا مزيان الا بغيت نخرج زد. اول حاجه ما كنمشيش نحيد هاد 2 اللي لاصقه في زد، كنحيد لا سوم او بيان لا ديفيرونس اللي كاين حداها. دونك شنو غادي ندير؟ دونك باش نحيد بلس 4 خصني ندير موان 4 صافي، وكنكتب لو نومبر ديالي 2z بلس 4 وكنجي هنا كندير 4 وهنا 6. شحال نقصت هنا؟ اش قلت لكم؟ ملي كنقص نفس العدد على لي بوغن كان بجوج ما كيتغيرش ليا الترتيب. دونك هنا نقصت 4 حتى هنا خصني نقص 4 وحتى هنا نقص 4. كلير مازال؟ دونك on fait le calcul. 4 moins 4 c'est 0. Donc deux nombres opposés la somme ديالهم c'est 0. بقات لي 2z. 6 moins 4 c'est 2. دونك هنا عندي لا ملتيبليكاسيون. باش كنحيد لا ملتيبليكاسيون بور سامبليفي خصني ندير لا ديفيزيون. دونك هي اشنو غادي ندير؟ غنشد 2 نخلي لو نومبر الميم 2z 0 et 2 وهنا je divise par 2 et par 2. علاش ما غيرتش الترتيب؟ حيت قسمت على عدد بوزيتيف. تفهمنا؟ دونك 0 sur 2 c'est 0, 2 sur 2 c'est 1, simplifié, 2 sur 2 c'est 1. Donc ها انا لقيت z بنفس الطريقه اللي بغاو هما encadré entre 0 et 1. صافي. Maintenant on passe pour encadrer x plus y. Donc pour encadrer x plus y تبقاو معايا غنمسح هنا وغادي نباسيوني لو طابلو بحال هكا وغادي نمشي من هنا باش تبقى لي ليسباس. صافي. Donc il y a x, y. Et je prends l'espace. Donc je commence par x plus y. Donc x plus y.
اش كنقول؟ اول حاجه كنقولي اون x encadré entre 4 et 5, y encadre entre -3 et -2. دونك انا شنو باغي ندير؟ باغي غير نجمع هذا مع هذا. دونك x plus y. الجمع هو اسهل حاجه كاينه في هذا لونكادرون. دونك سي 4 plus -3 et 5 plus -2. لاحظتوا انا ملي درت لي بارونتيز باش ما يتميلونجوش لي نومبر. دونك 4 -3 سي 1 x plus y. 5 -2 سي 3. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هادي على بروميير. من بعد شنو بغيت اونكادري؟ x fois y. اونكادريو x fois y. دونك نفس الشيء كنقول on a x encadré entre 4 et 5, y encadré entre -3 et -2. دونك انا بغيت اونكادري لا ملتيبليكاسيون. تبعوا معايا مزيان x y. دونك هانتوما باش نشرح لكم واحد القضيه ومن بعدها غنمسحوها. دونك الدراري اللي كيمشيو كيديروا x fois y هادي هكا هادي هكا سي جوست فلوكا ملي كيكون عندنا لي دو نومبر بوزيتيف. مي ماتنون اون لي دو نومبر نيجاتيف. دونك تبعوا معايا 4 fois -3 سي -12. 5 fois -2 سي -10. صافي. دونك امتى كنغير الترتيب؟ تبعوا معايا امتى كنغير الترتيب؟ ملي كيكونوا عندي لي دو نومبر نيجاتيف، يعني x نيجاتيف و y نيجاتيف. دونك في هذه الحاله خصني نضرب هاد مع هنا وهذه مع هذه. صافي. دونك هنا سي جوست 4 fois -3 سي -12. دونك -12 inférieur à -10. اوكي. دونك on passe à x moins y. هذه اللي فيها شويه ديال الخدمه خص الدراري يبداو معايا. دونك هاد x moins y elle signifie que x plus moins y. دونك l'écriture c'est x plus moins y. دونك اشنو قلنا لا سوستراكسيون سي لاجوت دو لوبوزي. دونك اول حاجه انا عندي x هي encadre entre 4 et 5. شنو بقات ليا moins y. انا عندي كو y. عندي y باردون عندي y encadré entre -3 et -2. دونك باش encadrer moins y دونك je multiplie fois -1. دونك moins y multiplié fois -1 لحقاش هنا راه كاين واحد راه هو ما كنكتبوش. صافي. دونك سي fois -1. سي جو multiplie fois un nombre négatif on change l'ordre. دونك عقلوا مزيان ملي كنضرب في ان نومبر نيجاتيف il faut changer l'ordre ديال هاد لي بورد. دونك موان غتولي هاد 2 هي غتولي هنا و 3 هنا. دونك moins 1 fois -2 سي 2 moins 1 fois -3 سي 3. دونك انا اونكادريت موان y وعندي x. اشنو بقى ليا؟ غنجمعهم هاني. صافي. دونك x plus moins y pardon c'est 4 plus 2 c'est 6 5 plus 3 c'est 8. دونك غنكتب الاستاذ x moins y encadré entre 6 et 8. دونك ça marche. دونك كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد ليكزارسيس نيميرو 2. اون باس على ليكزارسيس نيميرو 3 في لا جيومتري. Donc, bonjour mes élèves. Donc, on commence par l'exercice numéro 3. L'exercice numéro 3, il a un triangle BC égale à 4, AC égale à 2 racine 3 et AB égale 2 cm. أول حاجة, montrer que le triangle est rectangle. Donc, on dit que AB c'est un triangle. Ok. On a AB est égal AB au carré. نحسب AB au carré هي 2 au carré. BC au carré هي 4 au carré. Et AC au carré هي 2 racine 3 le tout à la puissance 2. Donc هنا ملي كنبغي نبين لو تريونغل اي ريكتانغل اشنو خصني نوصل؟ خصني نوصل لا تيوريم دو بيثاغور لي بوتونيوز او كاري ايغال لا سوم دو هادي ما خصنا حنا اللي غنبينوها حتى نبينوها ندير لكم سامبل ديالها. دونك شنو خصني نبين؟ لو كاري دو لي بوتونيوز ايغال لا سوم دو كاري دو دو كوتي.
دونك اول حاجه كنشوف شكون هو لو بلي غران كوتي عندي هنا هو بي سي elle est supérieure de AB plus AC صافي الا حسبتوها غتلقاو كبر منها دونك بي سي او كاري خصني نحسبها هي لما 4 او كاري هي 16 ونحسب ا بي او كاري زائد ا سي او كاري دونك ا بي او كاري 4 plus AC c'est 2 à la puissance 2 c'est 4 4 fois 3 c'est 12 égale 16. Donc, qu'est-ce que vous remarquez? Que BC au carré égale la somme de carrés de deux côtés. Donc, BC au carré égale AB au carré plus AC au carré. Vous avez compris maintenant? Donc, ABC, triangle, rectangle en A. Clair, mes élèves? Très bien. Maintenant, on passe à la question 2. Calculer le rapport trigonométrique de AB. Donc, le rapport, donc les rapports lundi, donc les rapports de, donc c'est cosinus de l'angle B, sinus l'angle B et tangente l'angle B. Cosinus de l'angle B, c'est le côté adjacent sur l'hypoténuse. Donc, le côté adjacent, c'est AB sur BC est égal. Donc, mesure de AB, c'est 2. Sur BC, c'est 4. Donc, 2 sur 4, c'est 1 sur 2. Maintenant, on passe à sinus de l'angle B. Donc, c'est le côté opposé. Le côté opposé de l'angle B, ou AC. مقابل الزاوية B, ou AC sur l'hypoténuse. Toujours sur l'hypoténuse. Donc, AC, c'est 2 racine 3 sur 4. Je simplifie, il reste racine 3 sur 2. Maintenant, on passe à tangente B. Donc, tangente, c'est sinus, l'angle B, sur cosinus, l'angle B. Donc, sinus, c'est racine 3 sur 2 fois, alors, directement, on va des fois l'inverse de cosinus B fois 2 sur 1. Je simplifie, elle reste racine 3. Donc, les rapports trigonométriques de l'angle B. Maintenant, on passe à la question suivante. Soit H, le projet orthogonal de A sur BC. Donc, comment je calcule la hauteur AH? Donc, pour calculer, on a une méthode très simple. Donc, je peux effacer là. Donc, pour calculer, on a une méthode très simple. Vous suivez, s'il vous plaît. Donc, كيف ما كنلاحظوا إلا خديت هذا un triangle rectangle إلا بغيت نخدم هذا on connaît leur mesure. هذا عندي leur mesure. هذا عندي leur mesure. ولكن هذا HC ما عنديش leur mesure. Donc, يولوا عندي deux inconnus AH و HC. Donc, هاد القضية هذه باش كنخدم تبعوا مزيان الله يرضي عليكم كنخدم بلا سيرفاس دو ABC. المساحة ديال المثلث. دونك إلا خديت المثلث ABC عنده دونك هو ان ريكتانجل triangle rectangle دونك عنده لا بروميير هوتور لا دوزيام هوتور لا ترويزيام هوتور. دونك حنا ناخدو لا هوتور اللي بغينا ناخدو AB هو لا هوتور. دونك لا باز ديال AB سي AC. ديما لا باز فين طيح لا هوتور يعني فين عندي لا هوتور نازل علاش عمودي من ضلع. دونك عمودي على الضلع AC. دائما لا هوتور كنشوف لا باز ديالو يعني لا droite اللي كيسون بيربونديكولار avec la hauteur. Donc c'est AC fois AB la hauteur sur 2. Et aussi on peut écrire la surface de ABC ناخدها دابا بهاد la hauteur هادي. Donc AH fois quelle est la base de la hauteur AH c'est BC sur 2. Donc il a لاحظنا هو la surface ديال le même triangle. Donc نقدر نسامبليفي هاد la surface وناخد غير يعني من هاد A et 2 on peut écrire que AC fois AB sur 2 est égal à AH fois BC sur 2. Clair? Donc je simplifie 2, il reste AC fois AB est égal à H fois BC. Donc, أنا بغيت AH هي AC fois AB
sur BC égale AH. Clair, mes élèves? Maintenant, on passe à l'application numérique. Donc, l'application numérique, on remplace les mesures de chaque côté. Donc, AC, c'est 2 racine 3 fois, fois AB fois 2 sur BC, c'est 4. Je simplifie 2 مع 4. Et 2 fois 2, c'est 4. Il reste racine de 3. Donc, ça marche, mes élèves? J'espère que vous avez compris. Et on passe à l'exercice, à la question numéro 3. Sinus de x égale 2 sur 7. Calculez cosinus x et tangente x. Donc, c'est très facile. Donc, je peux faire aussi la figure. Je prends l'espace. Donc, je commence par, on a sinus I à x ou bien alpha égale 2 sur 7. Donc, أنا كنعرف واحد لا ريغل كتربط لي الكوسينوس مع السينوس كوسينوس ألفا بلس سينوس أو كاري ألفا إيكال 1. دونك أنا شنو عندي هنا؟ عندي سينوس بغيت كوسينوس يعني كوسينوس أو كاري ألفا إيكال 1 موان سينوس أو كاري ألفا. دونك أنا هنا شنو عندي؟ عندي غير سينوس ألفا. إلا بغيت ندير أو كاري خصني هاد لو نومبر هذا حتى هو نديرو أو كاري. يعني cosinus au carré alpha égale 1 moins 2 sur 7, le tout à la puissance 2. Ok? Ça marche? Donc, cosinus au carré alpha égale 1 moins 4 sur 49. On déduit au même dénominateur, c'est 49. 49 moins 4 est égal 45 sur 49. Donc, il est بغيتها أنا هادي أو كاري، يعني إلا بغيت غير كوسينوس ألفا، أش خاصني ندير؟ خاصني ندير لا راسين. دونك هنا غتعطينا كوسينوس ألفا إت إيكال racine de 45 sur racine de 49. Donc, le racine de 49, pardon, c'est 7. Et le racine de 45 c'est 9 fois 5. Donc, c'est 3 racines de 5. Ok? Ça marche? Après, طلبوا مني نحسب tangente de alpha. Donc, كيفاش غادي نحسب أنا tangente de alpha؟ Donc, tangente alpha, كنعرفو هو sinus alpha sur cosinus alpha. Donc, sinus, c'est 2 sur 7 fois, je multiplie fois l'inverse, 7 sur 3 racines de 5. Donc, 7, il reste 2 sur 3 racines de 5. Il a venu la racine numérateur, nous supprimer le dénominateur, c'est 3 fois 5. يعني غنضرب racine 5 باش نشرح للدراري أكثر. Racine de 5 fois racine de 5 ou 2 fois racine de 5. Bien. Donc, on a 2 racines de 5 sur racine 5 fois racine 5, c'est 5. 5 fois 3, c'est 15. C'est 2 sur 15 racines de 5. وبقاو بحال هكا. نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هاد لا بارتي هادي. ياك. On passe à la question numéro 3. Donc, on passe à la question numéro 3. Donc, la question numéro 3, vous suivez s'il vous plaît. La question ديما تلقاو في كاع لي نورماليزي. Donc, calculer et simplifier. Donc, calculer et simplifier W. Donc, on a W est égal sinus au carré de 70 degrés plus 2 sinus de 30 degrés plus cosinus au carré de 20 plus cosinus de 45 degrés. دونك تبعوا معايا هنا. اول حاجه كنمشي نشوف واش عندي شي سينوس مع كوسينوس المجموع ديالهم كيعطينا 90 دوغري 90 درجه. دونك 70 par 20. Donc on a 70 degrés plus 20 degrés, ça donne 90 degrés. Donc هنا يمكن لي نعوض الكوسينوس نعوضها بالسينوس، يعني سينوس ديال 90
90 degrés plus نعوضها هنايا سينوس ديال او كاري ديال 20 دوغري انتيغال. هادي شحال كتساوي ليا؟ نخلي لكم انتيغال ابخي باش ما ندوخكمش. بلس نكتب هادي 2 سينوس ديال 30 دوغري بلس كوسينوس ديال 45 دوغري. دونك تبعوا معايا، هادي زائد هادي هي سينوس ديال 90 دوغري بلس 2 سينوس ديال 30. انا ديجا كتبتو لكم هنا باش ما تنساوهمش. سينوس ديال 30 سي 1 sur 2 fois 1 sur 2 plus le cosinus de 45 c'est racine 2 sur 2. Ok, donc sinus ديال 90 c'est 1 plus عقل الكوسينوس ديال 90 c'est 0 sinus 1. donc 2 4 plus 1 plus racine 2 sur 2. donc 1 plus 1 c'est 2 plus racine 2 sur 2. On déduit, donc c'est 4 plus racine 2 sur 2. هيا calcul ou simplifie. On simplifie. Ça marche? Donc, نتمنى أنكم تكونوا فهمتوا هذا l'exercice numéro 3. Maintenant, on passe à l'exercice numéro 4. L'exercice numéro 5. شنو عطاونا une cercle à deux angles. راه قريتوهم les angles اللي كيكونوا في le cercle. عندنا angle central اللي كتكون عندها le centre و angle اللي كتكون intérieur à le cercle اللي كيكون عندهم un même arc. تفهمنا؟ يعني بالعربيه الزاويه التي تحصر زاويتان تحصران نفس القوس. دونك هنا عطاونا تيل كو بي ا دي، يعني هاد بي ا دي هاد الزاويه هادي 35 دوغري. دونك elle a demandé de calculer BCD. Donc comment je calculer BCD. دونك انا غنحاول نعطيها لكم تري سامبل. دونك شنو غادي نقول؟ اون لا في لا فيغور اون ا بي دي est égal BCD. باش عرفناها car les deux angles ayant même arc، يعني عندهم نفس القوس فهما كيكونوا متساويين. دونك ou bien alors AB شحال لا فالور ديالها؟ عطاونا 35 degrés égale BCD. Très simple, ça fait. On passe à la question 2. Calculer BOD. يعني هاد l'angle central. حتى هي لا لاحظتوا عندهم كتكسر معاهم نفس القوس، غير هادو ماشي سونترال. اوكي، دونك calculer BOD. دونك شنو غادي نقول؟ BOD est un angle de central يعني مركزيه. دونك BOD اشنو غتساوي بالنسبه للزاويه اللي كتحصل معاها نفس القوس؟ فهي ABD sur 2. donc est égal 35 sur 2 c'est A 15 c'est 17,5 degrés. دونك تبعوا معايا الله يرضي عليكم. الا كانت الزاويه نجمو بالعربيه، الا كانت الزاويه في الدائره ولكن ماشي في المركز ديالها، فهمنا؟ ماشي في المركز ديالها وعندها نفس القوس مع الزاويه الاخرى كيكونوا متقايسين. والا كانت الزاويه في المركز وكتحصل معاهم حتى هي نفس القوس، يعني في المركز فهي كتساوي النصف ديال الزاويه الاولى اللي كانت كتحصل معاها القوس. فهمنا؟ دونك نتمنى انكم فهمتوا هذا ليكزام هذا. الفيديو الماجي ان شاء الله غادي ندير لا كوريكسيون ديال اون اوتر اكزام شي ريجيون وحده اخرى في كازا ولا هذا شي ايكول في كازا ديال سيسيون تا هو جونفي. ونتمنى ان الا كان عندكم شي صعوبات ولا دي كيسيون بغيتوني ندير لكم دي فيديو عليهم ما تنساوش تحطوهم ليا في لي كومونتير. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون. نتمنى تكون انني شرحت لكم مزيان وفهمتوا